Amanginang tuhita salihuna na parjolo memang godang do aka keragu-raguan ni hala Kristen taringo tupad didion ni di tonga-tonga ni huriata. Godang do aka sudut na uposo mengkritik masalah pembaptisan yang dilakukan oleh gereja kita. Adung dua rumangna padidion na niulahon ni huriata secara khusus HKBP. Di jalo huriata do jala di patu pado padidion tu aka poso-poso. Na paduahon di patu pa huriata do tarjalo do ditolopi do padidion tu nama godang. Suku-sukun nuaing di zaman nuaing. Mana yang benar? Godang do halap menolak padidion poso-poso. Marhua do didio ni suyatu si manangaha. Sehingga om manuaing gak bisa ada bahan untuk mengkritik huriata. Karena memang menerima baptisan baik, menerima pembaptisan masa baik. Alani godang do aka gereja namando itu tidak benar. Yang benar adalah gereja orang dewasa. Yang benar adalah baptisan-baptisan orang dewasa. Karena memang orang dewasa itu sudah mengerti arti baptisan. Amanginan neng dohono di tonga-tonga ni turpu taon asa ikut takas jolo sadado padidion di tonga-tonga ni huriata. Holanor rumangna. Molo masuk kita tu padidion ni akka poso-poso anon adong do padidio poso-poso. Ahado lapatan na. Alay na ni suara kon ni si Johannes di son padidion na magudang. Ahado lapatan na. Alani masuk mahita tu tonga-tonga ni huria. Molo di patupa padidio poso-poso laos ima rumangna na sida masuk ma menjadi anggota kerajaan Allah. Gabi pewaris kerajaan Allah ma alani ido di huriata molo dang tardiri do pedak danaki dang takas isedo dia do haporsiona. Alani do amanginang nga di pamasay di huriata molo dang tardiri sa danak molo modding haduan dang diatoy huria karena tidak jelas siapa pemiliknya. Alani idu di HKBP diakui ma padidion padidion na bahasa Indonesianya baptisan darurat. Alai dang unik gawat darurat. Bahasa Batak nama lebih apit padidion na hinipu. Alani ido sada harapan dia jelas. Ketika dia mengalami kematian dia jelas siapa pemiliknya dan kemana arahnya. Jalatu dia do arahna yang pasti harajao ni debata. Alani ido molo songo kami masuarahon molo nunga mampu natoras nama buat danaki silakan bawa saja tardidi. Masalah resepsina buima parpudi. Kalau sada pekeoki mate ngabui bih. Artinya bukan masalah resepsi yang utama, tetapi bagaimana anak itu dibawa ke dalam pembaptisan. Pada saat itu jelas dia siapa pemiliknya. Amangina kembali ma tu baptisan dewasa. Molo baptisan dewasa tak akui do, diakui HKBP do. Alai baptisan dewasa, omban waing nani suara ni si Johannes. Alani i beda rumangna. Baptisan dewasa nani suara ni si Johannes. Bertobat Allah. Lani adong dua rumangna nang pesada padidion di huriata alai rumangna berbeda di hitam saluna. Amanginang dia do neng dohonota suara ni si Johannes padidi di tonga-tonga ni turpukon. Asa majo, asa dibaptis, asa tardidi aka na olo maka porsiai Yesus. Alani baptisan pertobatan, padidion pertobatan do nani suarahon ni si Johannes. Amanginang
di boto Yesus doon. Taringot tu berita ni si Yohanes Padidi. Satu hal yang luar biasa, Yohanes yang selalu mensuarakan baptisan pertobatan. Alai ditangihu Yesus jala di boto Yesus do baritana. Roma Yesus madapoton si Yohanes. Didihon ahu. Hamak kadongan. Satu hal yang luar biasa. Yohanes adalah penganut Kristus doi. Yohanes adalah nama kaporsiai Yesus doi. Yohanes adalah benar-benar mengenal Yesus sebagai Sang Mesias. Alani ido naso tamado pakilalaan si Yohanes nian laho madidi Yesus. Asa di dongatongan diturpukon di do. Sedangkan membuka tali sepatu saja saya tidak sanggup. Sedangkan membuka tali sepatu Yesus sendiri saya tidak layak. Alani ado panadayon na maciarga na niutus ni debatado Jesus alay tidak layaknya Yohanes madidi ibana. Hamak kadongan alay tarida do idia do nang tiopot tadi si naparjulo kerendahan hati ni Jesus. Nang pinasinuro ni debata ibana. Anggo sa sitong na niyan sudah ada peluang-peluang di ibana. Laho manjalo padidion tu aka orang-orang yang sangat luar biasa. Aka orang-orang yang sangat istimewa. Ala memang raja na tinodo ni debatado ibana. Raja manang Mesias na pinili ni debatado ibana. Alay barita suara ni si Yohanes Padidi ditangihon ibana. Atong didihon aho. Hamak kadongan. Totu hapi na yung berengot tadi tongatungan ni turpukon. Bagaimana Yesus merasakan na sinuro ni debata. Alay tubuh dope. Adong dope serep ni roha di ibana. Sekalipun ada kesempatan untuk menyombongkan diri ibana. Sekalipun ada peluang untuk menyombongkan diri. Alai dang dipakai Yesus si songon anak ni debata ibana. Lahu memegahkan dirinya. Alai di bata dahon ibana. Martoruk ni roha ibana. Hamak kadongan. Atong adong manang napiga na intaida di tonga-tonga ni turpukon. Asa Yesus majalo padidion. Bukan berarti dia orang berdosa. Alai marhite-hite padidion na jinalo ni Jesus. Tentu itu adalah awal dari pelayanannya. Alani ido asa padidion ni Jesus adalah urapan yang istimewa sia debata. Holan dididi ibana suara na jauh-jauh sia gijang, sia banua gijang. Odo anak haholong aku. Hama kadongan atong nang tabiring di tonga-tonga ni turpukon. Sekiranya ada pun mengkritik, godang do halal nama do nuai Kristen di zaman now bahwa pembaptisan anak-anak itu tidak benar karena Yesus juga dibaptis setelah orang dewasa. Alai naik atusat tatakas molo pedi patupa aka huria baptisan dewasa berarti bukan sama dengan baptisan Yesus. Tetapi justru adalah bukan pertobatan. Tetapi baptisan urapan na tu Yesus. Alani amanginang. Adong mamanang napigan ang berengot ta siya tonga-tonga ni turpo taon. Naparjulo. Asa jeli Yesus mabigi barita. Sa sitong na Daudo inganan ni si Yohanes siyan Yesus. Daudo inganan si Yohanes na jauh-jauh majauh padidion pertobatan imatu sungai Jordan. Alai ditelusuri jala diterobos Yesus doi laho majalo padidion sia si Yohanes. Alani ido asa dido ibana didihon aho. Adong do dua neng berengot tadi si pertentangan nama cearga. Adong kesadaran ni si Yohanes sa sitong na niyan. Bamolohita do songonira. Juk do di tonga-tonga ni ngulutan na songonim. Adong dotong kesempatan ni si Yohanes laho megahkan diri dia. Alani boy do hono tahlay hado natarida. Kerendahan partutoro ni rohan ni si Yohanes sangat luar biasa. Dang tamaaw madidiho. Hodo madidiaw. Atong neng tabiring di son heran na adong gejolak. Heran na adong komunikasi na bertentangan. Alay nama cearga adalah pengenalan diri masing-masing. Manginang, bamula dong akadongat na berhasil. Turhatok dohi tamadok. How do pe mangajari
Ibo to hamuro jago iba na sonari anggo soot tusim. Terhato deh. Alani kesempatan memegangkan diri sasitola ada sama Yohanes. Tetapi dia tidak mau memakai itu karena pengenalan dia akan Yesus. Yesus adalah Raja dan Mesias na diutus ni debata. Alani dang dipakai Yohanes si lahu memegangkan diri ni ibana. Alani ido di tonga-tonga ni turpukon asa adong nama ciarga tiruan di kedua belah pihak. Yesus dengan Yohanes. Yesus juga tidak mengenal siapa yang membaptis dia. Itorku daping. Dan mungkin auro tusi. Dan ipakai bane. Jelas Yohanes tidak merasa bahwa dia adalah suatu kebanggaan tersendiri. Alai dang nasongoni. Adong pengakuan diri, pengenalan diri. Pataridahon haserepon ni ngerohat. Na patuluhon neng berengut tadi sih ketika Yesus dibaptis satu alasan yang pasti iko patardo hati gorani debata iko patardo hati gorani debata alani di tonga-tonga ni turpukon tabereng ma hati gorani debata diwujud nyatakan bahwa Allah itu Yesus itu adalah utusan Allah haholongan ni roha ni debata. Alani amangina di tonga-tonga ni turpukon toto adong mamanang na piga HP unok nang tiopota di minggu Epipanison. Na parjulong ikot tadaw tado HP asa na pinili ni debatado Jesus atong ikomiyama di bagasan torok ni roha. Na pinili na niutus ni debatado Jesus alay sada tiruan nama ciarga adalah mian torok neroha. Napaduahon neng berengot tadi tonga-tonga ni turpukom memang ikon anong do padidion na badiang laos ido dalat dagabi parjambar hitam di harajau ni debata. Ikon anong do padidion ikon tarjalo kita do padidion ni debata. Padidion na pinatupa asa takas haholongan ni debatado kita. Makadongan atong di tonga-tonga ni turpukon tatio mam asadang adok kape nabui kita banggakan di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alay hati goran yang diwujud nyatakan marhite-hite hata ni debata ido nda umarga. Atong di tonga-tonga ni ngulut tahun mamuhahi ta tahun 2020 tidak ada lagi keraguan kita mangalak katujolo. Ala memang hati goran ni debata akan nyata melalui firman Tuhan. Amanginang laos odo pakiota ikon bermodalkan serep niroha mahita mangula aka ulauta ala memang anak kaholongan ni debatado hita anak na pinili ni debatado hita sada tiruan nama ciarga mian di bagasan serep niroha. Mari kita awali hari-hari kita melakukan segala program-program kita, melakukan segala pekerjaan kita di tahun 2020 dengan satu jaminan dan adong natuk terpangasaho kita alay soholan serep niroha lao serep niroha ima tapake toru niroha ima tapake lahu mangula aka ulauta dungi dapotita ma hal yang sangat luar biasa. Songonani suarahon ni si Yohanes di tonga-tonga ni turpukon. Laos di patadahon matuita bahwa kita adalah orang-orang yang dipanggil, orang-orang yang dipilih oleh Allah. Atong dangadong be biar, dangadong be lomos di tonga-tonga ni ngulutan. Amanginang tentu godang dong natapikiri ra di tahun 2020 toluan. Godang dora aka yang sudah kita persiapkan di tahun 2020 toluan. Laos godang dora mungkin harapan-harapan di tahun 2020 toluan. Laos godang dora mungkin rencana-rencana dohot akan ragam-ragam ni keinginan di tonga-tonga ni ngulut tahun. Sada neng dohonotam ketika kita terbeban dengan harapan itu, buido harapan ini membahen panahit, sakit, sahid di tonga-tonga ni nguluta. Godang doa ke keinginan doa kecintaan yang akan terjadi di tahun 2020 toluan. Alai buido harapan itu ketika tidak diingani dohot pos ni roha gabi mabay sahid di tonga-tonga ni nguluta. Olano ramangin angate. Dangadong ramar cita-cita tahun 2020 toluan romanyan hamatian dua. Adong ngamangin ang tanpa mangorui sangat muna bemertudu maju satokin. Dangadong irate
Ale selalu kita inginkan apa? Nah, selalu kita dambakan yang terjadi di tahun 2020 toluan. Dengan berbagai macam kita susun program di tengah-tengah pribadi, bahkan di tengah-tengah keluarga. Ale dengan satu harapan adalah kesuksesan. Alani ido di tahun baru nah di tanggal sadai saya jujut tado. Tahun 2020 toluan saya tahun para sini rohaun. Bahasa Indonesia nah tahun 2020 toluan kiranya menjadi tahun berkat di tengah-tengah ini nguluta. Alani ngata mulai di bagasa saminggu di tahun 2020 toluan. Ketika di bagasa saminggu roh paru kilo tuita. Ayo do HP tahun 2020 toluan nita do. Alani idon di tengah-tengah ini ngulut tahun harapan-harapan yang indah. Cita-cita yang indah, jala harapan doh keinginan yang berbentuk sukacita doh yang kita inginkan. Tahun 2020 toluan mangulimanya siap budak kobah. Tahun 2020 toluan seboi manya tam matobah akagelekon. Tahun 2020 toluan selam tu sehat namanian aubah. Tahun 2020 toluan saya tabba mak kabilangan ni pahop bah. Tahun 2020 tolon saya lak mate manian aubah dan adong rai. Alani ido keinginan indah. Alani boy do hononta. Ketika keinginan itu tidak terwujud akan terjadi kekecewaan di tengah-tengah ni nguluta. Alani amang inang di tengah-tengah ni turpukon neng dibaritahon neng dihatahon na pinili ni debata na di jauh ni debata na tinodo ni debata do hita atong madala ni akan ngulu-ngulu tahun ikon adong masada pos niroha alay di bagasan pos niroha hapi di tengah-tengah di ngulu tahun. Tidak ada yang akan bisa kita andalkan dalam kehidupan kita. Alai Johannes doho Yesus taringo tupad didion. Tubuh ma serep niroha. Tubuh ma toruk niroha. Laos tapake ma serep niroha tay toruk niroha tay madalani ari-ari ta. Laos hata ni debata madok tuhita. Dang isi hapiau diadupan ni debata. Naso tamado debatan yan. Mangalehon asin nirohana tuau. Maribakon marnida akahadirion ni hita jolma. Alani mari kita mulai program-program di tengah-tengah ni ngulut tahun. Alai ta mulai berangkat mahita. Sian pengenalan diri yang tidak ada apa-apanya. Naso tamah kita dapotan asin niroha. Naso tamah kita dapotan pasu-pasu sia debata. Alai debata selalu setia mangalehon pasu-pasuna tuhita selalu. Nah mari kita pakai dalam awal-awal. Apapun harapan-harapan kita. Apapun rencana-rencana kita. Di tengah-tengah ni parnguluat tahun. Totu dang adong beroha biar. Alai tak ingot ketika kita mengandalkan pikiran dan kemampuan sendiri. Yang tumbuh adalah rasa takut. Apalagi di zaman Noain. Resesi ekonomi. Songo jamitani opung eporus di tanggal sadai. Akan terjadi resesi ekonomi yang terjadi di dunia. Atau bohado hita mengadupion. Bohado hita memikirion. Totura ikon adong dosada modal di bagasak kita. Amanginang dan mampu hita mengatasiun secara pribadi. Molo dido terjadi akan terjadi resesi ekonomi dan tu pikiran ta laho mengantisipasiun. Jadi unang taripu mampu hita mengatasiun. Alani bohado hita mangadu pisa. Bohado hita menerimana. Itu adalah prediksi. Alai sada jaminan ni aka orang-orang yang terpilih. Orang-orang na dijauh ni debata. Songon tiruan gabe. Na pinantupan ni si Johannes. Dang tamaaw. Majalo asiniroham. Dang tukaw. Dang mampuaw. Mangihut todoho mangadu pisa luhu naon. Alai na ketidak kemampuan tay. Na so mampu hita mengadupi isa luhu na. Totu tubuh ma penyerahan diri di tengah-tengah ni nguluta. Alani amang inang sebelum terjadi resesi ekonomi unang parjulu hita stres. Sebelum terjadi na masa di Portibion unang parjulu hita masahid. Huingot di kina parjulu holan tiki baru-baru terjadi COVID gudang mamate jolma na sohona COVID. Jolma dohona COVID di san ibana suntuk. Lagi paju pada narhei inna. Alani halak do na hona COVID di seberang. Alin nga parjulo ibana. Pusing mamikiri. Gabi parjulo mati ibana. Hapi ng ibana na hona COVID.
Alani ido na jojo tapi kiri. Ketika kita memikirkan dan mengasaho pikirata, menghadapi saluhutnya, katakanlah bahwa kita tidak mampu. Songon hatan si Johannes si mata hatahon. Nah so tamado au mangulu di hasiang ano. Alani ido dang taboto apa yang akan terjadi di hari esok. Ala iko barani tamado dang tamaau dang tukau jaladang mampu au madalani do mangadopi saluhut nai. Alai asini rohani de batama. Alani ido di tonga-tonga ni ngulut taon dang adong be nabui pakiota. Tidak ada lagi modal nabui pakiota menghadapi saluhutnya. Alani amang inang, kalau kita ikuti informasi-informasi alai tak ikuti mai alai hot mai hita mardongan hapor seaun. So tunggabe mate-mate ne hita memikiri resesi ekonomion apa yang terjadi dopi. So tung mate-mate ne hita memikiri sahid ni jolma. So tunggabe mate-mate ne hita memikiri akan nanaing si adopatam. Alani amang inang jujut masa doakan nasongoni. Bahkan yang terjadi bagi orang lain juga bisa kita pikirkan. Dan apa yang terjadi bagi orang lain jujuti mabahen sahid di tonga-tonga ni nguluta. Adong akan namasa na niado panidongata. Lagi ako pisong unido. Alani ido jujut do masa akan nasongoni. Molo adong akasahid ni dongan buhado amang inang mula ni sahid mi. Na parjulo memang tikiwalami sahid ton lo makitiri patu. Oke, habis unido. Terhatok dem. Baru dong makitiri paton maul ma merdalan. Oke, habis unido ngamati biao. Bertiaw ngahona. Dungi mamuse holan boy songoni dang boy biao modum. Jam 3 mahamu modum biasana. Jam 2 pagi pe ngamaulau. Oke, habis unido. Alani nak kona do pesahid itu bana ngapar juli bana mate. Ala pusing mamikiri sahid ni dongan. Jojo do masa kada songoni di tonga-tonga ni ngoluta. Apalagi menghadapi di hari esok apa yang dialami oleh orang lain bisa kita rasakan itu akan terjadi di bagasan ngoluta. Ngapita joluani masakap ni debatap. Ngapita joluani mak rencana Allah padahal belum tentu itu yang akan terjadi di bagasan ngoluta. Tabereng mam. Adong isan namora nueng ngamarpugus. Alanya ala song okay, apa song unido. Ngamati biao. Apa tong ting song ni mana. Alay mari kita lihat keindahan berkani de bata. Nueng adong ruas ni huriat tanamoding amang situ morang marumur 10 sada tahun 6 bulan. Ada suku-suku tadi sih. Anggotor mekel dua nabodari di namelayati. Sada harapan dia. Sada suku-sukuku dia. Buih do nueng ao. Songonon, wala nido dia. Alani, molo hupikiri do aka sahid ni dongan, molo hupikiri do aka arsa ni dongan. Lagi mohado au suguk mangadupion. Ujung na gabi dongani sahid ni dongani mamabahen marsahid iba. Alani ngaborati sahid ni dongan mabahen marsahid iba. Alani persoalan. Alani kebahagiaan di dongan di kuboi do mabai ni kita kebahagiaan. Kebahagiaan di dongan di kuboi do mabai kita bahagia. Atom tatelusuri ma ahado na di pangasahon nasida umur nasai. Alani luar biasa neng dohonota ketika kita mampu merasakan. Amanginang tentu HP di pergumulan di tonga-tonga ning ngulut taupe. Saya pikir ngagodang rang si pikirata tahun 2022. Hubereng pardo pakan ni hala amang do ala inang ngamulai marpikir tahun 2022. Ahama nanaing siadopan. Bukan hanya masalah ekonomi, ada persoalan di tongani ngulut tapi godang do maboy mabebebat di kita. Persoalan ianak ko pe godang do boy mabebebat di kita. Persoalan persikolan ni geleng pe boy do agabebeban di bagasan nguluta. Alai di tonga-tonga ni turpukon. Mari kita mulai ala minggu pertama do pe Januari on. Tentu mari kita mulai naing mangasahon haka kerendahan hati tak jala iko barani hitamado dang tuk gogok kumadalan ni tahun 2023 soholan hagogo ni de batama tapangasahon dang mampu madalani tahun 2023 ketika Allah tidak menguatkan saya dang tamaau madidihu inna si Johannes hagaleon kerendahan hati ni si Johannes amanginang awal dari tahun ini. Mari kita kenal diri kita bahwa kita tidak punya apa-apa. Naso mampu kita, naso tuk kita, naso mardia-dia kita, jaladang isi kita di tonga-tonga nih nguluon maradopon
haboyo dohok na adong di debata. Alai biarlah Allah yang menuntun kita di tengah-tengah ni turpukon hati goran ni debata. Iko patar di tengah-tengah ni ngoluta. Hati goran di debata, iko patar di bagasan ngoluta. Apapun rencana Allah, apa sakak ni debata di tahun 2020 tubuh mah penyerahan diri nah luar biasa di bagasan ngoluta atau di ujung di awal tahun 2020 barani mahitamado. Apapun rencana dan program yang sudah kita susun secara pribadi baik itu di tengah-tengah keluarga ikon ujungat tama pangiluatai sakakmu mah nasaon ikon ini nama sakakmu mah natulus alani apapun yang akan terjadi baik itu dari kita tahu dari berbagai informasi iko baradi do hitamadog unang pagodaku hitamakatai cara mengatasi resesi ekonomi adalah satu nang rikoti alani iko baradi hitamado di ujung di akhir nih sudah harapan tai sakakmu mah natulus amanginang alani ido iko barani do hitamado penyerahan diri ido na umarga alai tubuh penyerahan diri adanya pengenalan dengan diri sendiri tidak punya apa-apa dan marhagogo kita di tengah-tengah ni ngolut tahun alai iko debatado na menunjukkan apa yang akan terjadi atau marhite-hite hatani debata naing ma adong sada pengenalan diri di kita holat debatado na tuk mangatur hok kita atau tapasahak ma tu ibana amin.